Winners are both from the ESV Motorsport team again, so congratulations on a provisional double to ESV. In the top class, this is the GTS class. It's Scottson, Bullet and Barcode who took the win. And then did a fantastic job just holding the likes of Scottson, Bullet, Barcode honest.ไม่ได้เปิดจริงด้วยนานไงขอบคุณที่เตือนฮะมันต้องเตือนเร็วอย่างนี้สิเนี่ยเอาไปเลยฮะคุณวูดฮะเอาประแจไปเลยขอบคุณที่เตือนเอารางวัลไป โอเคฮะก็ของคายโยจากร้านนาโซสาขาแรกสุดเดี๋ยวออริจินผู้ใฝ่ฝันอยากจะขยายร้านนาโซออกไปทั่วโลกขายยนต์รถเลจิมาแล้วครับผมวันนี้นะครับผมเรากลับมาฟรีท็อปแบบมีท็อปปิกนะครับผมหรือทุกคนอยากจะมาคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าท็อปปิกหลักในวันนี้นั่นก็คือส่องอัปเดต Forza Horizon 5 ซีรีส์ 7 นะครับผมจากไลฟ์สตรีม Forza Community นะครับผมก็ในรายการ Forza Monthly เลยและรายการต่อไปจะเป็น Forza Horizon 5 Let's Go ซีรีส์ 7 อัปเดตนะครับผมก็ตอนนี้รายการใกล้จะจบลงแล้วนะครับผมแล้วก็ในเวลาเที่ยงคืนตรงก็เที่ยงคืนตรงไม่รู้จะวันนี้หรือพรุ่งนี้ดีนะครับผมเพราะว่ามันรอยแยกระหว่างวัน2วันนะครับผมใช่ด้วยก็เอาไปว่าอีกประมาณ7นาทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่า Forza Horizon 5 จะมีอัปเดตอะไรนะอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ Forza Motorsport นะฮะก็รายการยังไม่จบนะเอาจริงๆผมอยากเล่น Forza Motorsport มากเลยนะเพราะว่าใช่หนึ่งในเหตุผลก็คือมันเป็นเกมที่อยู่ในเครือ Forza และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือมันเป็นเกมที่ขับในสนามจริงสนามที่มีอยู่จริงในโลกนี้สนามชื่อดังก็คล้ายๆกับแกนทูริสโมแหละฮะแต่ว่ามันเป็นแกนทูริสโมใน PC จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะฮะเพราะว่าแกนทูริสโมเกมมันก็ดีเหมือนกันนะ ก็สวัสดีคุณนามาเนะสวัสดีลูกรักอลิซิสด้วยนะครับผมที่ทำให้ผมเสียตังค์ไป400 บาทค่าฮาโล2กับ3สวัสดีคุณนัทพล
ขอบคุณคุณโอ๊ตสำหรับการต่อเมมเบอร์เดือนที่5นะครับผมให้ไฮไม่ได้มานานเลยเวลคัมแบ็กนะครับผมคิดถึงเหมือนกันสวัสดีคุณมาร์เก็ตเนโก้สวัสดีคุณวูดด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีกี่คนก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าตอนนี้แชทไลฟ์แชทตอนนี้มันจับคนดูแบบว่าบักแปลกๆก็ไม่รู้นะฮะโอเคก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งวันนี้เรามีขนมมากินด้วยนะฮะซึ่งเขาไม่ได้จ่ายผมก็จะไม่ขายนะแต่ว่ามันคือมันฝรั่งทอดกรอบแผ่นเรียบรสทัฟเฟิลมัชรูมนะฮะรสเห็ดทัฟเฟิลนั่นแหละก็นั่นเลยฮะเป็น Family Pack ด้วยคือห่อใหญ่บึ้มเลยเพื่อที่จะเอามากินกันในระหว่างการรับชมรายการนี้นะครับผมก็มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมสำหรับตารางต่อไปอันนี้อะไรCommunity Calendar อันนี้น่าจะเป็นตารางไลฟ์ของทาง Forza Community นะครับผมนะตอนนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่25ใช่ไหมวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะมีรายการ Forza Motorsport IMSA Championship นะครับผมที่อาร์เจนตินาในวันที่26 Forza Motorsport 7นะครับผมในวันที่1มีนาคมจะมีตารางไลฟ์ในคอนเทนต์ Forza Motorsport อีกแล้วนะครับผมคือ HYR Cayman GT4 Cup ในวันที่1ถึง221ถึง22พฤษภาคม Forza Horizon 5 Livery and Design Multiverse of My World น่าจะเป็นร้านในกลุ่ม Facebook นะครับผมนะเกี่ยวกับ Livery and Design ก็คือลายรถนั่นแหละแล้วก็วันที่2พฤษภาคมรายการ OMA World Touring Car Championship ของ Forza Motorsport 7แล้วก็วันที่8พฤษภาคมรายการ VR7 Circuit of the America Chevy C7R 2014แล้วก็อีกอันนึงไม่ทันครับผมช่วยด้วย ก็ใครที่ตาม Forza Motorsport 7 ก็สามารถไปดูได้นะครับผมเกมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายเลยนะครับผมก็รอ Forza Motorsport 8 ออกมาเดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นเนาะสวัสดีคุณปูนเปลี่ยนชื่อเป็นปูนนะครับผมนะสวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีคุณก๊อตจิด้วยนะ SCP ยังดูไม่ครบเลย The Back Room ก็มาอีกแล้วมาเงี้ยวไงล่ะ โอเคเดี๋ยวเปิดเสียงเลยก็แล้วกันนะฮะAny credits claimed through Forza Rewards prior to the upcoming change are yours to keep if they are successfully redeemed from the in-game message center of the supported titles. Forza Horizon 5 does not use the rewards tier system and is therefore unaffected by this change. Instead, new reward opportunities are made available every week through the festival playlist. มีระบบของรางวัลใหม่ใน Festival Playlist So please do check out our post on Forza support for details of these upcoming changes to Forza Rewards and the reward opportunities available now for Forza Horizon 5 players. มีการเปลี่ยนแปลงระบบให้ของรางวัลฮะ Because coming up next we have Let's Go with Playground Games. We'll be taking a little break to switch the stream over, and then I'll be right back to dive into more Series 7 update news. Then we'll be hosting Robbie 4 TV right here on the Forza Twitch channel later this week. And don't forget to tune in every Friday for a chance to chat and drive with T10 devs like Turbo Tiff. ก็ในอีกเวลาประมาณ3นาทีขึ้นไปข้างหน้านี้นะครับผมหลังจากช่วงพักผ่อนจะเป็น Forza Horizon Let's Go Series 7 Live Stream นะครับผมก็คือเป็นการอัปเดตซีรีส์7นั่นเองเอาละกำลังจะมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเขาจะทำการเปลี่ยนสตรีมเป็นอีกสตรีมหนึ่งนะครับผมก็จะมีการภาพตัดเล็กๆน้อยๆนะฮะระหว่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาน้ำเปล่าขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีขนมมากินสักครู่นะฮะขนมอยู่ข้างกายแต่ยังไม่ได้แกะนะฮะยังไม่อยากกิน เดี๋ยวถ้าเกิดหิวเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยกินอันนี้ก็นะเอาจริงๆอ่ะทีแรกผมคิดว่าเขาจะไลฟ์ในวันนี้ไม่ใช่วันนี้ก็วันนี้ได้แหละตอน4 ทุ่มแต่ว่าคือผมไม่สามารถคำนวณเวลาของ UTC-7 ให้มันตรงได้นะฮะผมก็เลย
ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีก็เลยตั้งเวลาไป4 ทุ่มก่อนแต่ว่าคืออันเนี้ยเขาอะมาไลฟ์ตอนเที่ยงคืนนะฮะใช่ผมก็เลยต้องเลื่อนไลฟ์สตรีมมาเล็กน้อยนะฮะมาใหม่ครับมาใหม่ที่ไหนกันล่ะคุณเจปุรันสวัสดีครับผมไม่ได้เจอกันสักพักเลยนะ ตอนนี้ผมยังสตาร์ทไม่หายเลยโดนยื่นประแจให้เอาก็อุตส่าห์เตือนว่าผมลืมเปิดไมค์ขอบคุณมาก โอเคอันนี้มันน่าจะตารางเก่านะฮะ เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะนี่น่าจะเป็นตารางตั้งนานแล้วมั้งเนี่ยดูภาพแรกของวันศุกร์เนี่ยน่าจะ Forza Horizon 4 นะ ผมก็คิดอยู่ว่าทำไมทาง Forza เนี่ยเขาเปลี่ยนสถานที่ไลฟ์จาก YouTube เป็น Twitch เฉยเลยคือเดือนที่แล้วเขาไลฟ์บน YouTube นะแต่เดือนนี้อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มมาไลฟ์บน Twitch เฉยเลยแบบงงมากแบบเฮ้แล้วไหนปก YouTube ผมจะเอามาทำปกไงแต่มันไม่มีผมก็เลยเอาตารางเวลามาแปะก็แล้วกัน เขาก็ไลฟ์บน Twitch นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาก็จะยิงไลฟ์อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ refresh ทีหนึ่งน่าจะได้มั้งยังออฟไลน์อยู่โอเคเดี๋ยวเรารอในหน้านี้เดี๋ยวมันก็มาเองแหละกินอะไรอยู่จะส้มยังไม่ได้กินครับผมตอนนี้ก็มีแค่น้ำเปล่าที่กำลังรอกินอยู่ใช่แล้วก็มีขนมอยู่ข้างๆแต่ว่ายังไม่ได้แกะโอเคก็เที่ยงคืนแล้วนะฮะเดี๋ยวเขาก็คงยิงไลฟ์เร็วๆนี้นี่แหละฮะก็โอเคสบายดีไหมทุกคนนะสัปดาห์เนี้ยผมบอกเลยนะฮะเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าตารางไลฟ์อย่างแน่นวันพรุ่งนี้ก็วันนี้สิวันนี้ตอน2 ทุ่มก็มีเฮโลวันพรุ่งนี้ตอน2 ทุ่มก็มีเฮโล3วันนี้ภาค2นะพรุ่งนี้เป็นภาค3แล้ววันศุกร์ก็มี Forza Day อีกนะฮะวันพฤหัสว่างวันพักแล้ววันเสาร์เล่น L วันเสาร์เล่น L นะครับทุกคนวันเสาร์เล่น L เพราะว่าโดนคุณออก้าชวนไปคอลแลบนะฮะและใช่ปาร์ตี้ที่ผมโดนชวนไปคอลแลบเนี่ยกลายเป็นเฟกปลอมไปแล้วนะฮะเพราะว่าปาร์ตี้ครบ5 คนนะถ้าเกิดผลเลเวล30เมื่อไหร่ผมอาจจะขอตี้นี้ไปลงแรง มาไลฟ์มาแล้วนะครับผมว้าวหน้าปก Ferrari J50 นะฮะอีกคันหนึ่ง SF90 เปล่าอีกคันหนึ่ง Ferrari SF90 เปล่าวะไม่น่าใช่นะหรือใช่หน้าไม่คุ้นเลยสัปดาห์นี้เหนื่อยเลยครับใกล้สอบแล้วงานส่งเพียบโอ้สู้ๆนะฮะคุณปูน J50 คันขวารถเก่าแล้วแต่ว่ารถคันซ้ายเนี่ยอีกคันสีเหลืองคันนั้นน่ะรถใหม่เหรอ ไม่คุ้นหน้าเลยอะเอาจริงดิเฟอร์รารี่ใหม่ทุกคนเอาละเขาดาวครับผม2 นาที 40 วินาทีนะเหมือนกันเล่นฟอร์ซ่าไม่มีผิดเลย2 นาที 40 วินาทีกำลังจะมีเขาเรียกว่าไงอาร์เคดHorizon Arcade นะฮะอีก2 นาทีเท่านั้น อารมณ์เดียวกันเลยฮะก็หลักนาทีหลักเดียวนะฮะหน้าคุ้นๆแต่จำชื่อไม่ได้ SF90 หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมโดนโลกกระเพาะโจมตีอ้าว ลูกพักผ่อนเดี๋ยวไลฟ์ไม่ไหวหรอกFerrari F8 หรอเดี๋ยวได้ใช่หรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาดูดิอ๋อเฮ้ยมีรุ่น F8 จริงด้วยเราจะได้รถ Ferrari F8 เป็นรถใหม่สินะเฮ้ส่วนคันขวาเนี่ย J50 แน่นอนรถเก่าแล้วไม่ใช่ดิไม่ใช่ J50 เดี๋ยวผมจำท้ายผิดไม่ใช่ทุกคนเอา J50 ออกไปก่อนคันซ้ายคือ Ferrari F8 คันขวาคือ SF90 ถูกแล้ว
F8 กับ SF90 ผมอาจจะจำรุ่นผิดแต่ว่าผมจำรูปร่างหน้าตาได้นะช่วยด้วย สวัสดีคุณโซตะด้วยนะเอาว่ะเฟอร์รารี่ใหม่2คันน่ะทุกคนไอ้คันขวาเคยเห็นอยู่แบบในช่องสตรีมเมอร์ช่องคนไทยอ่ะเขาก็มีช่องที่เขาทำรถซูเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์เขาก็มีเอารถคันนี้ไปลงแต่ว่า Ferrari F8 เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยไอ้คันซ้ายเนี่ยไม่เคยเห็นเลยฮะเดี๋ยวผมต้องนั่งจดลงไปโน้ตแพดด้วยเพราะว่าคือตอนนี้ผมกำลังทำสรุปอัปเดตของ Forza ลงไปในกลุ่ม Discord ของผมด้วยนะฮะถ้าเกิดทุกคนสนใจคนที่เล่น Forza Horizon ก็สามารถบอกผมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการย้ายห้องที่แบบว่าสรุปอัปเดตทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะฮะเอาละเหลือ5วินะฮะผมเตรียมสมุดโน้ตเรียบร้อยแล้วผมจะเอามาจดว่ามีรถอะไรใหม่ๆแล้วก็มีอีเวนต์อะไรบ้างนะฮะHello and welcome to Forza Horizon 5. Let's go! As you may have noticed, I am not the usual host, Charlie. I am Leah. You might usually find me on Forza Monthly, but I'm very excited to be here live and in person from this wonderful streaming space here at Playground Games. Actually, my first time here at Playground Games, despite being on Forza Monthly for like 2 years now. พิธีกรคนใหม่ในเพกาเกมว่ะ So, no, not yet. We are going to look at coming up on the show. เดี๋ยวก่อนใจเย็น Let's check out the stream schedule. With May just around the corner, we're going to be celebrating Cinco de Mayo ซีรีส์7ของเรานะครับผมมีชื่อว่า Cinco de Mayo มีรถใหม่ You can be driving this series. We're going to have some changes. มีอีเวนต์ใหม่ใน Horizon Tour and you'll want to know about those, especially if you're an accolade hunter. And then we're going to be looking at some of the แก้บั๊ก bug ครับผม fixes coming this series, including a few that I'm sure players are going to be very happy about. And then we're going to recap Thorben Thursday. I mean, เหมือนจะคุยกันเรื่อง Torben Thursday but we'll take a look at the clues you might have missed this month. And then finally, we'll be looking at some new cosmetics and car ชุดใหม่ you can be แตรใหม่ earning over the next few weeks. And when I said finally, I didn't mean it because we've got another thing. Because we'll be doing a deep dive into all the events และแน่นอน and ครับผม challenges Festival in the Playlist in the ทั้ง series 4 สัปดาห์ festival playlist. ใน Cinco de There we Mayo go. ฮะ Speed. So now we can do introductions. Hello! On the sofa this month to talk to us about all things Series 7, we have Creative Director Mike Brown. Hello! Hey, Leah. Hi! You're in person. I know, I've spoke to you through a screen. So. น่าสนใจสวัสดีคุณ Wolf Fox ด้วยนะฮะ Life isn't a simulation and figuring it out. You are back to fresh. To spoil it. If we can get the shot of the BAFTA, yes. 2 weeks ago, a few of us went down to the BAFTAs and I like came it. home victorious with. ด้วยรางวัล It's quite heavy, yeah. I was not going to move it because this table's a little Okay, bit yeah, no, unstable, but no, I'm going to pass it to you now. There you go. Let's hold that. Oh my god, it is heavy. That's heavy. I mean, it should be, right? If it was really light, you'd be like, I've been cheated. But this is mine, thank you. เขาว่า excellent. เขาว่ามันหนักมากเลย Well, แต่ happy เหมือนกับเขาโดนหลอกนะฮะ I เอาจ didn't ริง know that. เอาจริงมันไม่หนักเลย I don't play. It's a British game, so absolutely thrilled to have kicked that off. Excellent. Wonderful. And we also have on the show our resident car expert, Mr. Chris Phillips, who can do lots of talking about vehicles. มี Yeah, that's good. ผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ครับผม You're like, no, I'm actually here for something else. มาช่วยคุยด้วยในวัน Not นี้ after fresh, apparently, because I've already given Mike the introduction. It's Chris's too. It's a No. It's yours. And of course, we have our social media manager, Giuseppe. Hello. Hello. Can I speak now? Yeah. Yes, no, you can speak. Okay, no. Yes. So first of all, nice to see you in person. Glad to be here. I'm a little bit shaky, not like last time. A little bit less, 80%. Okay. But you were still shaky nervous. last time. Yeah. ผมอาจจะแปลไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเร็วเกินไป เพราะว่าอันเนี้ยเรียลไทม์นะฮะ Because No. it's only seemed like it. Yeah, no. I pretend I do, but I didn't. But, เดี๋ยวผมจะพยายามสรุปสั้นๆ ย่อๆนะฮะ You know. ให้ก็แล้วกันนะฮะเกี่ยวกับอัปเดต You're always a little bit เนาะ scared, no matter Always. what, if you're on a show. Yeah, it's like Hulk, but instead of being hungry, I'm nervous. So basically, Well, you don't seem nervous. We've got there's a lot of confidence exuding. I'm basking in it. So let's start by talking about Cinco de Mayo. It's the topic of the day. So for those of us who haven't heard about it, what is Cinco de Mayo Festival? What is it? What's it all about? So, yes,
The Horizon Festival is inviting the world to join us in celebration of Cinco de Mayo, which is a festival that celebrates all things Mexico, Mexican culture, Mexican cuisine, and brings that to the world. So there'll be a lot of things this month which are in รูปแบบ celebration of ของ that. ซีรีส์7ก็คือเหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองครึ่งปีของ Forza Horizon ฮะ Can't see him, but he's in the corner. He's in the waving. corner waiting. Love that. ครึ่งปีของ well, there we go. Forza So 5 Cinco ครับ de Mayo ประมาณ is นั้ very น much going to be celebrated in Forza Horizon 5, as it should be, of course, you know. And not only that, but we've got lots of new vehicles, new cars, and we can see some of the celebrations in the world of Horizon Mexico. And we're going to do so by having a look in one of the new cars available this series, the Ford SVT Lightning. Now, when you Ford say Lightning, SVT I'm not gonna lie, Lightning I ครับผม wasn't รถใหม่ expecting something a bit like sleeker looking, a bit like so tell us more. That is the best description of it. This is a very fast Meow. truck. It's a very, very. In fact, when it came out, it was the world's fastest truck. Wow. Yeah, เป็นรถกระบะที่เร็วที่สุดในยุคนั้นเลยฮะ So deceiving. I'm judging a truck by its cover. I mean, that for a truck, that is very fast, especially when it came out in kind of early 2000s. It's had a 5.4 litre supercharged V8. I think it's 380 5.4 horsepower,ลิตร which is supercharged V8 quite a lot for back then. And just an absolutely incredible. I really like the look of this thing. This and the Mustang from this era, I really like. But this is also famous for being in a ดูดิ fairly well-known film. นี่เขาจูนมาแล้วเหรอ หรือว่าอันนี้เดิมๆปะเดิมๆหรือจูนมาแล้วเนี่ย A really nice moment where they stack it full of car bits and drive it to go and soup up a Supra. So I think the รถ community เดิม really, ๆหายากนะเนี่ยแรงขนาดเนี้ย want them for this one. And so รูป this ร่าง is แบบ one of the นี้ car pass cars for the เหยียบ series. ทีที่แบบวื้ A little step น on the side there. โอ้โห Really, it's like it's inviting you to kind of hang on to the side while someone else is driving, Yeah. isn't it? Yeah. Yeah. I love the idea of just like two friends either side. กระ you're บะ on a road ซิ่ง trip. ใช่กระบะซิ่งของสัญชาติอเมริกาเลยฮะ So I'm going to ask a question you're going to hate me to ask. What's SVT stand for? SVT Lightning. Special vehicle. Oh my god. Chat? Uh, Chat? Special Vehicle Technology asset. Hey. My mind went totally blank there. At the end of this, he's going to hate me. curse มี me. คนจำไม่ได้ว่า SVT ย่อมาจากอะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า SVT ย่อมาจากอะไร I don't know. For some reason in my mind, I can't combine like truck and bus. มีการถามแชทด้วย It just doesn't. Special Vehicle แชท I have experience of having trucks really doesn't because there's some really fast trucks out Yeah, there. they're very, very fast trucks now. นั่ง Yeah, งงๆ ใน this ด truck งคน actually ชอบ kind ร of ถ spawned เรือ that, so it was built to go up against some of the GMC cars, the Typhoon and the Cyclone. อะไรนะ Yeah, GMC they are. ไทฟูนกับไซโคลนอย่างนั้นเลย And so Ford followed up with a Lightning, which is equally cool and weather themed. What do you reckon you could fit in the back of that thing? A barbecue quail pot. อ๋อ เหมือนกับว่ามันเป็นกระบะที่จะเอามาสู้กับ GMC ไซโคลนกับ GMC Lots of super parts. ไทฟูน Excellent. GMC ไทฟูน Well, shall we have a look? We don't want to dive too much into Cinco de Mayo, which we're absorbing. We're absorbing the Yeah, through beautiful, the world. beautiful theming around Yeah. Guanajuato, yes. You might have seen some of the what's it like the what are they called? Bunting. But yes, bunting. Different parts of the celebration happening. But we're going to wait a little bit because we're going to talk about that. How we're celebrating it Horizon style a little bit later in the show. So for now, why don't we look at another new car? Why not? รถใหม่คันหนึ่ง This ครับผม series we have the Nissan Safari 370Z. So first of all, point of Nissan contention. Safari Is it Z or Z? 370 เหรอ ฮะ I say Z. I love that everyone looks straight to you I immediately. think Like, it'sมี Safari 350 แล้วยังมี 370 อีกเหรอ And didn't you say earlier that เฮ้ย จริงด้วย yes, it's usually Oh. Yes, so it is a fair lady. So I think we can claim it as British English and go Z. oh, I like that logic. โอ้โห Okay, alright, so we're saying Z. I think so. We're saying Z. Z. But born out of the fact that yes, มันดูเท่ this กว่าตัว model on the Safari 350 Forza is Edition spec'd out อีก from อะ its own fair lady in North America, but it's usually 350 or 370Z for Europe. อันนี้น่าจะเวอร์ชันออฟโรดคล้ายๆกับ And this ตัว one in Forza particular, Edition ของ this is a 350Z นะฮะ tribute to the โคตรชอบเลยครับ 1970 I've got it, trying to เบื่อ 1971 ดีใจที่ชอบฮะผมจะได้ทำอย่างนี้ East ทุกเดือน Africa, I think it was East Africa, the 19th running of the East African Safari winner, ชนไปอีกหนึ่ง which ส looked เต็ป like this. Sorry, I totally butchered all of A that. mouthful there. It's a lot to remember for this. It looked like that sounded like you were reading a really distant auto cue.
น่าจะเป็นรถ ใน Cars Rally Monster quite an นะคัน iconic นี้ car. In 1971, it won a Safari rally. Safaris, they're not really a thing anymore. They used to be these really like grueling endurance races. To win one was quite a challenge. And yep, so Nissan did that with the Fair Lady back then. ลูกหัวขอบคุณค And รั it บ looked a bit like this, but it was the old style Fair Lady. And Chris Forsberg decided to make his own tribute to it. This car is built to American rally regulations, so if you wanted to, อ๋อ you could race รถ it. คันนี้ถูกสร้าง So it's ให้ got incredible เข้า suspension on it. ให้ผ่านกฎอเมริกัน all the แรล safety ลี่ stuff you'd expect for it. And the engine's fairly stock because for rallying you don't really want huge horsepower. สร้างมาให้ผ่านกติกา 300 หมายถึงรถคันนี้นะ I can't remember. Yeah, about 300. ดูดีอ่ะ Silly question. What's Do the di difference male. between like American rally regulations and like UK? Is อ there เมริกัน UK แรลลี่ rally เรกูเล regulations? ชั่น It's มัน sort ก็ of รอบคัด differences. เลือก So it's the การแข่งแรลลี่ dependent on รอบ the คัดเลือก governing ประ body. จำประเทศ So สหรัฐอเม the ริกา World Rally Series is run by the FIA. นี่คือรถในใจผมเลยครับ And the Americans เฮ้ยเอาว่ะ have their own series. And it's, Just got their own yeah, I can't remember the name of it. ทุกคน Yeah, เห็น it's- ห่วง it's ไหมทุกคนเห็น subtle ห่วงไหม differences, แป๊บนึง but for the most part, window same kind of บวกใช่ไหม regulations. Okay, fair enough. Right, I've got any more interesting facts about อ่ะ this วินโดว์ thing? บวกไม่ So, ได้ ทุกคนเห็นห่วงที่อยู่ข้างหลังรถไหมสองฝั่งดำ Just Chris Forsberg. ๆมันน่าจะเอาไว้บอกว่า I ข mean, นรถ this is like แบบว่า his เกี่ยวรถ dream ขึ้นฮอ car อะไร to อย่างเงี้ย build. stuck on the right hand side now. อารมณ์นั้นเลยอ่ะแบบว่าเอาฮอที่แบบว่ามีสายเกี่ยวรถอ่ะแล้วแบบว่าเกี่ยวรถให้ไปอยู่ข้างใต้อ่ะแล้วเสร็จก็ปล่อยรถลงมาThere's normally like a Du little di thingว่ะ the passenger ชอบ can grab onto to move it around. From the back, we were just getting a view of it like that. I wonder if it's like a mounted camera or something. Like you know, Chris Forsberg's actually mounted a camera. อ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าเอาไว้ติดกล้อง We do that quite a lot. There's quite a few cars that have GoPro mounts modelled on them because at the time เขา of ว่า sourcing there was a เขาบอกว่า GoPro เอาไว้ mount ติด on it, กล้อง so ว่ะ we did that. เขาเอาไว้ติดโกโปรโอ้โห This one also sounds โอเคครับ เอาไว้ติดโกโปรโอเค There you go. Just sounds pretty neat, yeah. Big fan of that. All right, well, so let's have a little talk about Horizon Tour then. So for those of you who might not be familiar with Horizon Tour, would you like to explain what it is and what's new in Series 7? Yeah, sure. So Horizon Tour is ก่อน our อื่นเลยก็ cooperative, เขาจะมาอธิบายอัปเดต PvE, เกี่ยวกับ multiplayer Horizon game. Tour ครับผม You team up with either a team of friends or some people that you've met online. And ซึ่ง take แน่นอน on ว่า a ระบบ team of เดิมๆ drive ของมัน cars. ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับผมก็คือจับคู่กับเพื่อน 6 คน เอาชนะ AI แล้วก็ขับรถทัวร์รอบๆเม็กซิโกครับผมไปยังอีเวนต์ต่อไปได้ It has kind of more limiting vehicle restrictions than say the Horizon Open. ติด So โก rather โปร than ที่รถ saying จะดีเหรอ it's เกือบ A เข้าใจ class, ผิดแล้ว it นั่น might น่ะสิ say it's B class BMW, and it kind of โอ้ forces รถใหม่อีกแล้วครับผม you into, corners of the car list, SF90 experience. Yeah, more the huge car list that Forza Horizon offers. Because one of those things where I feel like sometimes you don't realise your favourite car's lurking somewhere without you realising until you're forced to play it. And you're like, oh, hang on, I actually really like this one. So that's really nice. It's not just a tour of different locations, it's a tour of The different car cars, list. yeah. Ferrari I think you're right. I SF90 think when you dive into what people's actual favourite cars are, they're rarely the fastest cars. It's the cars that they love for some other reason, and the Horizon Tour can kind of take you there. At SHIP, there were 30 different championships. We're adding quite a lot more than that now. Over 200, in fact, will be added to it, so there'll be much more มี variety อี in เวนต์ there. ใหม่ใน Horizon Tour ครับ Including ผม S2, which people will be happy to hear about because you previously didn't have any S2 เอาจริงๆมันก็เป็น restrictions in there at all. มันก็เป็นโหมดที่ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันเป็นโหมดขับ Let's ชิ jump ล in, อะ let's have a look at it. I mean, and that means you can actually earn the มันเป็นโหมด power ขับชิลฮะ to right? Which ใจละลาย เห็นไหมผมบอกแล้วมันต้อง oh, มันใช่แน่ๆอะ SF90 นี่หว่าไม่ใช่ J50 We've got someone Bruh. else doing some server shenanigans to get this to work, and I wonder if we need to get the message up there. I don't know. Is รถ anybody คัน doing นี้ that, นี่คือ like, เอาจริง wipe at the- ๆผู้เล่นหลายคนเขาก็อยากให้มีนะ แล้วมันก็มีจริงอ่ะ เฮ้ย คือดี so with the คือ Horizon โคตร Tours ดี then, เลย have there been any that you particularly enjoyed? Like, is there any that stood out to you so far that have been quite enjoyable to racing? For me, I mean, I will say I kind of called out B-Class BMW earlier. I think that is Yeah. just a really cool one just because it pushes you into a load of cars that are really fun to drive at stock. So, yeah, that would be my pick. It challenges you quite a lot as well, doesn't it? Because I mean, some of them. I mean, I don't. For example, I don't really. Like สวัสดีคุณ front-wheel ใบหม่อน drive ด้วย cars, นะครับ don't know ผม why. I can't drive them. I'm just rubbish with them. So That's okay, that's I normal. avoid them. Thank you for the validation. So I tend to avoid them, and you know, if I'm forced into driving them, then eventually you probably get better, won't you? It's good. It's a good thing. Do you want to abandon this if it's going to be? To be honest, I'm not entirely sure what server shenanigans have been done and if it's going to put you into an S2 or not.
ผมอยากได้ SF 90แล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองจังเลยครับ Okay, Ignore let's, Well, with the inclusion of this, then we can finally earn the Power Trip accolade. Hey, accolade. I say it differently every time. I'm sure, which you'll be pleased about if you love Sounds very fancy when you say it like that. Accolade. Accolade. So if you are a completionist, then that is something you can Accolade ของผม do. ช่วยด้วย Yay. Well, if we were to play an S2 event, what vehicle would you use? Is there Well, something in mind? this series, it's got to be the Ferrari SF90, Stradale, or sorry. อ๋อรุ่น Stradale ด้วย โอ้ Look, all right, look, one of the reasons why I'm here is that I can make some jokes with the pronunciation actually being Italian, or but SF actually, if I want to pronounce it in Italian way, I should say SF90 Stradale. SF Mine- Solana Stradale Stradale. Yeah, but actually, SF not that bad. เอโรนาสตาร์ดัล It just sounds so much better when it's สำเนียงอิตาลีก็มา You can put on as much of an accent as you want, but it's not going to พี่คิดว่ากี่แรงม้าเอาจริงๆ มันไม่ต้องคิดอ่ะ มันหาข้อมูลได้เลย Anyway. Okay, oh, this is the same can. 1,000 แรงม้าครับผม รถคันนี้ 1,000 แรงม้า It's gonna You're gonna have to enter it then, correct? Yeah. Quickly flicking back. อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในอีเวนต์ใหม่นะฮะ แล้วเขาไม่มีรถ ก็เลยต้องเช่ารถเอา Ferrari's 90th anniversary this year, which is quite incredible. They've been around for 90 years, and it's built to celebrate that. And it's a real 1,000 technological marvel. แรงม้ากับ So อี if ก you 1 remember แรงม้า back, 1,001 แรงม้า 10 years ago, funnily enough, they did SF90 LaFerrari Stradale as the kind of the celebration. ถ้าเกิด back เป็น then. สำเนียงอิตาลีผมก็Yeah, 2012. Yeah. มันกอไลน์ไม่ได้ด้วยอะแต่อยากกอไลน์ไปฟังอีกรอบมากเลยอะสำเนียงอิตาลี I still think the Enzo's a new car. In fact, when I moved that to retro supercars, I think it moved into retro supercars for 5. I was like, I'm old. That's going to keep happening, isn't it? It is, yeah. Yeah, because that's a rolling thing. Anyway, sorry, SF90. We should actually call out something here while we're here in the tour, shouldn't we? So here's a new feature. You may remember that previous iterations of Horizon Tour would have you race against 6 completely random gamer tags. Often, weirdly, it would pick like level 1 driver tars. No more. You'll now race against the colourful cast of Forza Horizon 5. So Rami, Alejandra, Alex, Charles from Born Fast, and Jay will be the people that you'll race against, and equally there'll be a different cast in the trial as well. So no longer getting obliterated by อ๋อ Exactly. You'll ระ now บบ get เลือกได obliterated วา by ต้า Rami. เปลี่ยนครับผม Everyone knows and loves. จะไม่มีการเลือกผู้เล่นที่มันเป็นเลเวล 1 หรือว่าเป็นผู้เล่นที่มันมีบัญชี Xbox แล้ว จะเป็นการเลือกผู้เล่นแบบ you start to kind of pick out เหมือนกับว่าเลือกทีมงานมาแข่งอะไรอย่างนี้นะฮะ despise, but you've got a face to a name. น่าสนใจ Yeah, you can really grow to hate these เราจะไม่เจอ people. กับผู้เล่นแล้ว เราจะเจอกับทีมงานแทนอะไรประมาณนี้นะฮะ หรือว่าเป็นบอทนี่แหละ บอทแบบบอทจริง ๆ เลยอะที่ไม่ใช่ชื่อ ที่ไม่ได้ใช้ชื่อผู้เล่น Car goes strada means road in Italian. So stradale basically means that Stradale it's the road. Stradale Just a road car. For the road car. So that's Stradale actually cooler than the meaning. สวัสดีคุณไอ้นะด้วยนะครับผม Road car. It used to denote when they built a race car and they had to homologate it. To Stradale. the road version would be called the Stradale. ซึ่งมีความหมายว่าโรดเวอร์ชันหรือว่าสามารถขับบนถนนได้นั่นเองYeah. It's a nice looking car though. It's very sleek. Very. Yeah. I love the. รถมันสวย Are those ผม vents ก็ at the ช back, อบ I assume, next to the rear? รู้สึกเครื่องไฮ window? บริดด้วยนะคัน It's เนี้ย like the, Yes, they are. Yeah. the different vent designs are different cars. I don't know. It's just. I always love that. details. It's always one of those where you look at it and go, is it style or is it performance? yeah. It's a Ferrari. It's both. That's a good answer there. I'll take that. There you go. Yeah. Sorry, Paul. I was going to say, so yeah, as I was saying, this one's a real technological marvel. So the LaFerrari, they started to move towards hybrid. This is really embracing hybrid. So it's actually a plug-in hybrid. Hence, you've got the นี่ไง two fuel fillers, which we were confused about earlier. One of them นี่ไง is บอก for แล้วว่า charging, ร and ถ the other ไฮ one is บริด filling it แล้วก็ with, มีช่องเติมน้ำมัน 2 ช่องทางซ้ายและทางขวา so ฮะ the combination of the engine, which is a slightly better version of the one found in the F8 Tributo, went out to 4 liters, twin turbo V8. That's ดี making กว่า Ferrari 780 F8 horsepower. And then the 3 electric motors take up to nearly 1,000 มีเครื่องยนต์ไฟ horsepower. ฟ้าถึง 3 And ตัว that ด้วยกัน makes it the fastest accelerating Ferrari ever, and potentially fastest ever แล้ว production ทำให้ car. รถ Ferrari As it คันนี้เป็นรถ has- ที่ so ออกตัว Ferraris, เร็วที่สุด claim 2.5 seconds to 60.
0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงใน 2.5 วินาที That's mad. That's significant. That's very fast. Like, actually. you'd think they'd be like, yeah, go on then. It's 2 seconds. Well, Yeah. that's It crazy. is kind of unusual. It is unusual. Yeah. Normally Ferrari are bang on with their numbers, but yeah. I think that was tested on a drag strip, so a bit better traction. But Downhill, Yeah. wind behind them. All right, well, let's take a look at another new car because we've got mountains of them. This time, can you guess? It's another Ferrari. มีรถใหม่อีกแล้วนะครับผมและแน่นอน F8 นะฮะ Ferrari F8 Tributo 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 อ๋อ Ferrari F8 Tributo โอเค It's almost so satisfying to say, even if you do it wrong. It's such a really musical. Oh yeah, so talk us through the Tributo. So this is replacing the 488, so it's the kind of core or staple car in Ferrari's lineup. So this is their mid-engined V8. เครื่องวางกลาง V8 As I mentioned, it runs the same engine that the SF90 has. It's the ใช้เครื่องยนต์เดียวกับ which is SF90 phenomenal engines. Won 14 International Engine of the Year awards for people that go to those. Actually, it is really. I bet they would back up after as well, wouldn't they? Like, Yeah. best British game, who We've cares? got 14 International Engine of the Year awards. But no, it is an incredible engine. So in the ขี้ใหญ่ว่ะ F8 โอ้ย it's actually the same engine that was in the Ferrari 488 Pista, which is the track car. And we're running, I think it's 710 horsepower, which is an absolutely monumental number for an everyday supercar. Everyday Yeah. car. Yeah. You could daily this easily, Yeah, yeah. I'm sure Ferrari make a bike rack for this. You just shove it on and go mountain bike. We were talking about earlier. อะไรกันอยากให้ Ferrari ผลิตมอเตอร์ไซค์ If you ask nice enough and pay them enough, I'm sure they will make it a bike rack. Yeah, they often have like snowboard racks and stuff. don't Yeah. they? So yeah. Okay, all right. I would like to see this with a bike haven't rack. confirmed it, but they do have a surprising selection. เอื้อ No. Chris. Have you got insurance? Ruined. ไม่เป็นไรมีประกัน Quite a lot. Just a little. I mean, we're talking about this Lady. on Forza monthly as well. This is one of the cars that has like a. ขับ you've got รถ that ชนแล้วไม่เป็นไร private มี info ประกัน on ใช่ด้วย the passenger side as Yep. well. So as a passenger, you can be like, should have slipped in the fifth gear there. I don't know. Backseat driver. That'll be the last time they're the passenger. So yeah, that's we spoke about that a little bit on Forza Monthly, and it's look at and more content though, because we now need to move on to talk about the bug fixes. Everyone's ไม่ favourite. เป็นไรมีประกันรถ So now normallyประกันชั้นหนึ่งไง something we'll talk about towards the end of the show, but we've got some big ones to talk about. ถ้าเมื่อกี้ this เป็นของ time, จริง so, คงไม่เหลือ นั่นสิ Take it away. So now let me use some technology here, as known as paper, to read the not the full list of the release notes that actually are live right now, but ให้ใช้เทคโนโลยีอะไรเล็กๆน้อยๆนะ นั่นก็คือกระดาษ I can make some jokes. เทคโนโลยี So, 2022 essentially, as we already talked about, you now can complete Power Trip accolade in Horizon Tour thanks to the introduction of the S2 events. Now we have a few other fixes for accolades, like now we are talking. มีการแก้บั๊กเกี่ยวกับ Accolade Power Trip ใน Horizon It's Tour go time. Prophet of Regrets and the 7-day one that they're all fixed. And talking about festival playlists, these two are quite interesting because there were a few mentions here and I read it on social media. Specifically for the treasure chest, sometimes when you were resolving the clue, the treasure chest was not appearing for somebody. Now, it should แล้ว be ก็ fixed. จะมีบั๊กที่ And กล่องสมบัติ the จะไม่ Forza โผล่ Weekly ขึ้นมา Challenge สำหรับใครบางคน usually, sometimes ผม was ก็เป็นห happening นึ่งในนั้นฮะ Players that couldn't see the first step recognized should not be the case anymore, which is great. Like we already said, we added some specific driver names to Horizon Open and the trial, so no more Noob Master 69. It's a shame. And also for speaking about online, for those that I don't know how, congratulations for doing that, reached and surpassed level 1,000 on. Yeah, I know. The game's not gonna crash anymore if you That was a complete nice it. bug. Yeah. Like, It's good. คนดึงเลยว่า 1,000 ใช่ด้วย Exactly. You love our game so much. No more. แก้บั๊กสำหรับคนที่ถึงเลเวล Still talking 1,000 แล้วเกม about ดับ online, นะฮะ we fixed a scenario where if you were ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ enjoying your convoy complex event lab event could result in the convoy not joining the event. Now, it should การ be เล่น fixed. อีเวนต์แลบในภายใต้ Speaking คอน of วอย event จะไม่ lab, สาม we จะมี have, บางครั้งที่ไม่ new สามารถ collectibles พาคอนวอยเข้าไป added เล่นได้ to แก้บั๊ก the แล้ว event props, including a T-Rex
kind of the ones that we used to do เขียน the ผิด posts, ชีวิตเปลี่ยน about ladies and gentlemen. There ใช้ was, กระดาษ you know the meme. ใช้กระดาษท You know ำ what คง I'm talking about. คงไว้ตั้ง If you don't know the meme, that sounds crazy. Incredible, isn't it? Right. We also added some new conditions for get torque scalar and get gravity scalar to the event lab rules. So you want to play with the torque and with the gravity rule. That's why it was on October and Tuesday. And whoopsie. You can do it now. Turn the page. PC. We fixed a style where engaging on head-to-head, both in the eliminator and free roam, is now fixed, so should not let this stall moment anymore. And แก้บั๊กใน so there used to Battle be Royale ครับผม a tree that appeared all of a sudden in Ek Balang cross-country racing event that caught some people by surprise. Now that tree is not there anymore, but I can assure you that tree is being replanted somewhere else. You can name the tree maybe Groot, I don't know. And yeah, so also we fixed an issue where festive decoration could incorrectly appear in free roam. So now you know. แก้บั๊กเกี่ยวกับเขาตกแต่งที่โผล่มาแบบผิดที่ผิดเวลา And that's it. As I said, you can find all the release notes on the Super website. สามารถไปอ่านรายละเอียดการอัปเดตแก้ไขบั๊กใน Official เว็บไซต์ได้อีกรอบหนึ่ง Because there are a lot of them, but we're posting the full release notes in the usual places after the stream. So be sure to check those out. หลังจากสตรีมเขาจะทำการอัปเดตข้อมูลอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้พวกเราอ่านย้อนหลังได้นะฮะ So this time we got the Tacoma TRD Pro. Look at that. Toyota Tacoma TRD Pro ครับผมรถคันใหม่คันที่4คันที่5ครับผม Very blocky car, truck. I shouldn't call it a car. I'll get eviscerated. But yeah, talk to us about the Tacoma TRD Pro. Yep, as you say, it is a truck. It's Toyota's mid-size truck. So back in Series 5, we had the Tundra and the 4Runner, both TRD. ก่อนหน้านั้นมี Tundra กับ 4Runner แล้วรอบนี้มาเป็น medium-sized Tacoma ครับผม and TRD meaning Toyota Racing Development. TRD ย่อมาจาก Toyota Racing Development And there's a 3-letter acronym I know I get asked. 3 ตัวอีกแล้วนะฮะ So this จำ SVT ไม่ได้แต่จำ TRD ได้เฉยเลย is kind of a performance off-road version of the truck. So earlier on the SVT Lightning, that was very much built as a performance on-road truck. This is kind of going the other way. It's still fast, but it's built to be incredible off-road. It comes standard with Fox วิ่งบนถนนมันก็เร็วนะแต่มันถูกสร้างมาให้วิ่ง are off-road amazing things. Please trust me. Internal bypass is like things I dream about. I really want some for my life. อีกละเกมผิดที่ It's got internal bypass. Internal bypass. Yeah. It 2ต้องเก็บ means เก็บตังค์ซื้อภาค5แล้วสิลุยฮะ I legit do. It's a 5-seat as well. Yep. It is, isn't it? Yes. Racing division with space between the kids and the dog. Oh yeah. Actually perfect for kind of going away camping, stick a roof tent on it. Yeah. Fantastic car for that. Unlike the Tundra, this is a V6. I think it's 370 horsepower. I'm sure I'm wrong. There's too many cars this series. Yeah. But yeah, it's plenty มีรถ enough เยอะ to มาก make ใน it ซี move รีส์ quite นี้สิด้วย quickly, and especially off-road where you don't have much traction. It's absolutely perfect. Yeah. ไม่ใช่ว่ามีแค่8คันหรอหรือมี12คัน about the aesthetic of this truck. I don't know what it is. It's like it's blocky, but there's rounded edges. It feels like secure and safe. I don't know. That's giving me vibes. I really like this I'm sure as that is music to the Toyota designers' ears. I'm so comforted by it. As soon as they say we want speed and aggression. Yeah. No, very nice. I think you could fit a whole family's worth of shopping in the back there as well. So practical. Easily, yeah. A lot of oranges. Have this alongside your Ferraris so you can actually go Yeah, to shops. this would be the one that's trailing the Ferrari with your golf clubs in the back, and your golf cart and your golf workers. Probably could get a golf cart in the back. Yeah, I think you could. Yeah, I think so. I should probably say this is one of the car pass cars for this series. Oh, right, just so people know how to get it. Cool. I mean, how much would this set you back in real life if you're gonna purchase one of these? I actually don't know that. So it's TRD, isn't it? So it would be Yeah. you wouldn't be able to buy this specific model from Toyota. I'm not sure the Tacoma would be like 45. You can buy these from Toyota. You can get them from the Toyota sorry, dealership. sorry. Yeah. I think probably รถใช้งานทั่วไปที่สามารถซื้อได้ที่โตโยต้า Again. แต่ที่ไทยไม่มีนะฮะทาโคม่าเนี่ยที่ไทยมีแค่รีโว You've got to be careful. I feel like you could get. That's a lot of money. It is a lot of money, but then I'm so like out of touch. ที่ไทยมีแค่ It's like, GR this Ferrari Hilux set you back Revo about 500,000.
compared to all that. Absolutely, compared to the SF90, this is Yes, Yeah. this is a very cheap This car. is the affordable car in the show. Okay, well, I think we need to talk about something very special today, and that is Thorben Thursday. Thorben So the eagle-eyed Thursday. among you might have spotted that our regular Twitter teaser with Torben was posted on Thursday this week instead of Tuesday. What happened? Come on. Well, what happened? อันนี้น่าจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ There was a couple of public ใช่ที่ไทย holidays, ไม่มีรถคัน the นี้ office on Tuesday, Exactly. didn't have time. Usually brains don't work very well when you eat too much chocolate. Get So them we Yeah. need to, take our time. Sugar coma. Exactly. No, but it was funny because this time we released obviously on Thursday, and there were a few hints that for those of you that don't know what the opportunity is basically when we leave some hints on a whiteboard, thanks to one of our designer, Torben, and it basically kind I of. think we can bring it up now. Yeah, Exactly. let's see the image. So Technology. every week we There we bring up go. a picture like this, and there's some clues as to things that might appear And in there's the Torben. upcoming Look at update. him. And there's look at Hard at work. Yeah, doing some or hardly design. working. Exactly. So there's lots of clues hidden away here, and some Yeah. eagle-eyed viewers will have, made some connections here. So Yes. who wants to decipher them? What can we see? Right. So let's go with the โซ fact ตา that รู้ได้ไงอะ รู้ได้ไงว่าผมกินเลย์อะ easier ด้วย compared last time. So people managed to get more or less everything. You can see, for example, on the top right, you see a formula that's the gravity formula. So that was associated to the get gravity rule on the event lab. Then we see one of the very first that people got it straight away was Cavallino Rampante. อ้าวสวัสดีคุณออก้าด้วยนะ Ferrari logo con la Cavallino ยังนั่ง Rampante. ดูอัป And เดตอยู่เลยแต่ l'ingegnere, อันนี้ไม่ which เกี่ยว which in Italian means the engineer, and which is one of the Enzo Ferrari nicknames among Commendatore or I can't remember anymore. Wow. So perfect. No, but let's say engineer. Engineer Enzo Ferrari. So they got it straight away, and there was a hint for the Ferrari, obviously. And then on top left we have an EXO code that people successfully deciphered as colors of the German flag. Now, why the German flag? Well, I'm gonna let Mike talk about this later. Let's say that they got it right. The German flag. Okay, and just to remind you as well that this is an actual real whiteboard that Torben does use every single day. So Yes. some of these clues might actually just be him doing his actual regular job, like calculating for the velocity of the sheep running across the road. This is the sheep avoidance formula. sheep. Yeah. That is a very long formula. Yeah. Exactly. So you never know, some of them are red herrings, which makes it all the more exciting. Red herrings or real insights into future game designs. You decide. Yeah, It's hard to if know. you can make sense of them, more power to you. It's a magical place, Torben's mind. Well, I think it's time again for another new car. Yeah, let's do it. รถใหม่อีกแล้วมา Finished because we've got to look at the Oh Dodge my Magnum God, SR Chrysler. Q8. Chrysler Here it what? is. Chris, that's a wagon. It is a wagon. ไครสเลอร์วากอน An American wagon. What's going on? So this is a rare thing. Wagons aren't so much of a thing over there, and this car has become a bit of a cult classic now, because it was around about the. I'll just let Beatles this really Beatles through. There we go. Can you let Papa Fernando Yeah. pass those things? Lost my train of thought now. So early noughties, there was a resurgence in the muscle car. Things like Camaro properly came back, Dodge Charger, etc. This was kind of one of them. So this is Dodge Magnum SRT8, street racing technology. Wow. SRTX Street Racing Technology โอ้โหมีการขยายด้วย So this, they took their Magnum, which was their wagon, very นี่แต่รถที่ฉันไม่มีตังค์ซื้อ and bumped a 6.1 litre Hemi โอเคนะฮะ 425 horsepower, making it นี่ a ไง proper Mazda muscle car. รถป With ระ all ชา the ชนช่วยด้วย practicalities of what we know as in Europe an estate car, or a wagon for Americans. And yeah, absolutely amazing car. It's a bit overpowered as you'd want from your muscle car. 45 is pretty high Yeah. for the year, isn't it? But I guess Yeah. Dodge. So, Yeah, I mean the Charger went on to eventually with the Hellcat 707. But the other thing is this was incredibly rare. So they only made them in 2006 รถหายาก and ประจำอเมริกานะฮะคันนี้ 2007 for reasons. In fact, it was more they facelifted them in 2008 to this look, which is more in line with the Charger of the time.
But they only made, I'm just going to check notes here, 239 of these, which makes it one of the rarest cars. พอมาดูเฟซลิฟปุ๊บมันดูเหมือนดอทชาร์เจอร์ I mean, like you say, it's interesting that they just didn't take off in America like this style. Because I think, at least when I was growing up, they were everywhere in the UK. Estate cars were like huge, and not so much now. It's like a lot more hatchbacks. Yeah. They are very, very popular in the UK, across Europe, and all of the UK manufacturers regularly produce what we would term estate versions of their cars. I guess Americans just have trucks. They have trucks. Trucks and SUVs. I mean, SUVs have kind of taken that marketplace, but as you say, in Britain, I mean, if you go back to the 90s, even in touring cars, British touring cars, there was the Volvo estate touring car, absolutely icon of a car. I very much love wagons. Feels like it's very all or nothing with American cars. Like you either ไปกินเลยบาร์บีคิวดีกว่าและดูร้านไปด้วย thing or you're in a massive SUV. คาโยคือชอบเครื่องโรตารี่เหมือนชั้นใหม่ชอบเหมือนกันฮะช่วยด้วย Not so many SUVs, though. It feels like the trends are turning. There's a lot more SUVs coming in the UK. Yeah. So, any more interesting facts about this car then, the Dodge Magnum SUV? I can't think of any right now, nor do I know any celebrity owners. So. I can't imagine why. I mean, there won't. Like you touched on it being a rare car. It'll be super rare because people wouldn't have realised it was rare at the time. Yeah. When you walked into a Dodge dealer and ordered this, you'd be like, I want the muscle car. I want to be able to take the dog in the back. Or something similar. You wouldn't have been thinking, they're only going to make a few of these. I'm going to get this. I'm going to keep it pristine. I'm going to sell it to the Peterson Museum. So that there'll probably be probably hardly any of that number still trucking about and still in any kind of good condition, just because no one would have expected it to ever be that rare. Yeah. All right. Well, while we're cruising around in the Dodge, we're going to have to say goodbye to Giuseppe. We're going to be switching out Giuseppe for Dave. So thank you for joining us, Giuseppe, and feel free to judge us from afar as we mispronounce. I'll still be around. Thank you very much for having me here. And before I leave, I say Forza Ferrari since I'm here. Thank มี you, คนออกจาก and hello, Dave. มีคนออกจากฉากแล้วนะฮะมีคนมาใหม่คน How are you doing today? I'm good. Slap It'sตัวละค good to ร be here. I'm very excited to be here. So yeah, thanks for having me. Pleasure to have you. Game designer, We've got huh? something quite specific to open with today because we're going to be talking about the new clothing and car horns. Yes. So we've got new car horns this month, and we've got some new clothing to help us celebrate Cinco de Mayo. มิดแต่รถใหม่ฮะ Let's have a look and tell us the story behind these. Yes. So obviously Cinco de Mayo is น่าจะเป็นแต่ใหม่ a กับชุดใหม่เลยแหละ annual celebration อัปเดต of นี้ Mexican cuisine, culture, and heritage, and we invite people to join in the celebrations with us in Forza Horizon. So we've added some really cool. We kind of saw it on the stream earlier. We've added some really cool decorations around Guanajuato and other places, but we're also adding some really awesome character cosmetics, which we can actually see here. So this is actually inspired by the Puebla province, which is kind of where มีแรงบันดาลใจด้วยว่ะ originated from as well. So this outfit here, this Puebla Mexican suit, you'll be able to get in the festival playlist, which we'll talk about later, which looks วิธี absolutely การได้ fantastic. ชุดใหม่ And I ก็ absolutely Festival love it. Playlist It's, นะฮะเหมือนเดิม Yeah, just looks really, really cool. I really love that sash. Yeah. She was rocking it. That's cool. Yeah, it's absolutely awesome. And shout out to Florian who worked on this. ฝันดีเขาบอกคุณมูด We've also got some หวานๆคาโยรอบเตียงนะฮะ I believe. Yeah, so we looked at some of these on the monthly show earlier. Now this is look at the pan on that, it's gorgeous. Yes, so here you go, the white boy in purple dress and black one as well. Yeah, so all inspired by things within the Puebla region, and you'll be able to get these from the festival playlist. So we've also got some ชุดใหม่ส่วนใหญ่น่าจะได้จาก playlist หมดเลย Yeah, นะ they're in the dresses. dresses. Oh, sorry, Did I the was. same thing I did in the show. This is good. The Mexican race suit. Yeah. So you'll be able to get this as well in the festival playlist. And if I go to the Wow. left, we have the Puebla Lion race. ชุดแข่งเม็กซิกันแล้วก็ชุดแข่ง does this ฟาริน all look? It looks very เรด้า Yeah, ด้วย and โอ้ as we were just like dresses, you brought a lot of the Right. murals that because I mean we interviewed Farid Reda a while ago on Monthly, and he was lovely, wonderful person. He's created a lot of these murals that you find in the game, and you've added a lot of the designs. ฝันดีคุณนันทพล as ด้วย dresses, นะครับ which ผ is ม awesome. full of colour. Yeah, absolutely love them. There it is right there. Yeah, there it is. Yeah, we're getting our use of that. So
yeah, you'll be able to get these in festival playlists. Excellent. And we also have some horns as well. We've got 3 new horns, in We've got fact. 3 new car horns. Yeah. Yes. มีแต่ใหม่ indeed. 3 แต่ครับผม Pick one of them, Take a look. and then you guys can find the ones for yourselves. Yes, so we have 3. One of them is called Bass Drop. I will let you listen to that at home. And then we have another one called Falling. go. There it is. Falling. Yes, I hold the dramatic thing. There you go. Whee! Yeah, so when you're falling and you sort of go off road and you fall down, you can just hold that and I don't know about you, but make every it time I funny. fall over, I do make a boing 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 sound. The real use พว case กเรา for that ใส่ is นอน when ดึ you ก shoot ยาว the clip, isn't it? Oh, ๆ yeah, ก็ yeah, จนกว่าไลฟ์เขาจะจบนะ and then say nice driving. And Nice we have diving. nature as well, so farm animals. You can't deny that is can't. nature. แต่ธรรมชาติ Very โอ้ nice. โหสรรพสัตว์มาเต็มเลยใช่ไหม Main record. So yeah, you'll be able to get those as well, festival playlist, and yeah, enjoy. There we go. All on the festival playlist. Excellent. อีกแต่หนึ่งเขาไม่น่าจะเปิดให้ฟังนะฮะ There's no choice. We have to. There's no choice. We've got to go. So, 2. Let's talk about 2 new cars. We have the 250 GT Lusso or the California T convertible, which. What's your pick? เฟอร์รารี่อีกแล้วเหรอ I didn't see what you I picked. went for the Neither did I. 250. Okay, good choice. Hey! All So, right. I've been watching Chris drive really well and talk at the same time, but I'm going to try and drive while Chris talks about it, but it won't be as flashy. So it's just I'm just going to advance I warning. caught Chris driving one-handed and just like Yeah, gesturing with his so hand. casually. Yeah, it's Ferrari that's always my 250 absolute recipe GT, disaster on huh? these shows where I'm talking, I start to gesture and go, oh god, I need that, I'm using that. It's almost like my day to day is just permanent. เฟอร์รารี่3 คันแล้วนะฮะ รถใหม่รอบนี้ Yeah, so 250 GT Lusso. Actually, so I personally think this is one of the prettiest Ferraris ever made. Turns out I'm not alone. This is considered one of the prettiest Ferraris ever made. It came in, I think this was early 60s, 62. 250. That 250 denotes GT the Lusso ฮะ cylinder คันนี้ capacity of the engine. So each cylinder is 250 cc's. It's a V12 3 litre. Do the maths. ใช้เครื่องวีเทเวลด้วยนะคันนี้ It's a really Wow. classic V12 in this as well. That วีเท ran เวล through, สายคลาสสิก obviously all the 250s. I think it ran for about 20 years or so. This engine was in some form or another. And yeah, when it's paired with this incredible coach work, it's I have a real soft spot for this car. I think the design's got a little bit of like Americana in it. And also a couple of celebrity owners on this one. Steve McQueen owned one. Very cool. I'm trying to remember who the other one was because I said 2. I can't remember. Let's move on. Steve McQueen, there we go. Steve McQueen, yeah. He owns 2 of them. That's it. I mean, to be fair, when I think of like classic Ferrari, in my limited knowledge, that's exactly the kind of shape you think of, isn't it? Like it's beautiful. it's rounded headlights. I mean, gorgeous. That shape in the bag. รถแบบนี้นี่แหละผมอยากจะแต่งมากเลยใช่ด้วย All right, let's take a look at the California T, the convertible. We did take a look at this on the previous stream as well, and for good reason, because it is it's a specimen. That's like a sort of classic Ferrari, like We hallmark. should say the Lusso is 20 points in summer. I think. Yeah. Yep. We'll get on to that. ว้าว เฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนีย เฟอร์รารี่แคลิฟอร์ So เนี now ย we get to โอ้ some daylight 'cause on สวย monthly คัน it นี้ was, we're obviously at night. Yes. So here Ferrari you can see 4 คัน it, เนี่ย as ใช่ด้วย I mentioned on monthly, the rear kind of trunk line on it. I really like it the way the เป็น three-quarter เฟอร์รารี่ panel แคลิฟอร์เนีย sweeps up ที and ครับผม the trunk line kind of comes back down and joins into it. It's a really beautiful car, this. Yeah, it's a really interesting way to do it as well. It just comes up and like collects another piece and goes back down again. Put the roof up, Dave. Put the roof Yeah, up. roof up, and you can Let's even see it, put the Dave. roof up. Right, so It's got a much more modern, sleek. ของแพงอีกแล้ว แพงสิครับคันนี้แถมสวยด้วย In real time as real well. time. In real time. Yeah, I love this one. Just the way it stacks is. ดูดิ Please do not try Oh. to stop in the middle of the road. It's very like very pleasing engineering. Isn't it? Yeah, it really is. Look at that. Could you imagine if you're driving along and there was a Ferrari and they're just doing that in the middle of the road? Like you've got to wait. I just โอ้ stopped. โห โคตรเท่ that's an absolute power play. I think I would do that. Like, you all have to stop and watch. You'll wait Yeah. for me, I've got a Ferrari. Yeah. In case you didn't know. 2 drops of rain in the air. I must stop everybody so I can put my roof on. Sounds about right. It's got a real nice sound to it as well. It's like really. Yeah. น่าจะเป็น This is the น่าจะเป็นรถ first คัน time สุดท้ายแล้วมั้ง F154 engine. ขายบ้านยังซื้อไม่ได้เลย OA นะฮะ Stat from earlier. เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องซื้อ Forza Horizon 5 มาเล่น ใช่ Really hoping I'm right on that one. I'm still shocked by it, but yeah.
Great stat all the same. Yeah. Even if you made it up, it's still cool. I won't check, so I'll stay impressed by Right, it. for the next show, let's do 2 truths and a lie. You give us 2, we'll figure out which one's a lie. I'm just going to start interweaving loads of false facts into these things. That's the best way to farm engagement. Let everyone else be like, actually, that's wrong. That's not right. Incorrect. All right, well, let's take a look at the festival playlist because we've waited long enough, haven't we? Let's have a look at all of the championships, the challenges and rewards that players can earn in this month's festival. มือถือล่วงฮะต่อไปก็ Festival Playlist ครับผม So I've just realised that I forgot my glasses today, and the festival playlist is quite far down. So และรอบนี้ครับผม Ferrari SF90 ขึ้นหน้าซีรีส์ครับผม So it's not going to เป็น be ร the ถ best ที่ต้องเล่น experience for anyone. ให้ครบ 80 แต้มนะฮะ So, genuinely, okay. Series progress, 80 points to get the Ferrari SF90. We've been looking at that awesome new car we're adding for this series, and that 160 points to get the Ferrari 599 GTO. Moving on. In summer, I'm going to try and get the pronunciation here. สัปดาห์ต่อไปนะครับผม Ferrari 250 GT Well done, Dave. Thank you. ด้วยคะแนน 20 คะแนนครับผม I'm actually impressed. Thank you very much. Giuseppe's just off screen, and like I need to get the pronunciation right. Okay, brilliant. What's a Ferrari? Ferrari Ferrari. GT. Okay, all Ferrari. right, we're good. And then at 40 points, you get the Chaos. 1971 Ford Mustang. And let's move on. Oh, actually, let's go back. I'm very sorry. Oh my gosh. So the weekly challenge as well is all about the Volkswagen. So we talked about Cinco de Mayo. สำหรับ Forza Weekly Challenge จะต้องใช้ Volkswagen นะครับผม Golf GT1 ปี 1983 which is with the Volkswagen, because that Puebla is kind of the province where Volkswagens were manufactured quite a lot. So we've got the lots of kind of facts about the Volkswagen in the weekly. Moving on. So we showed you the Puebla Mexican suit. You can get that by doing the Aid of the Party trial. So make sure you check that out. And with our first event lab creation รับ from the ชุด community, we Puebla have Mexican suit ได้ด้วยการแข่ง Which Trial is a great name. และสัปดาห์ดังกล่าวสามารถแลก doing Subaru Horizon Jungle Cruise. I 22B would ได้ try and นะครับ read ผม out what it says underneath that, but I'm afraid I cannot read it. Just for มี clarity. Event Lab the ที่ game จะได้ tag is Lamborghini how Dave LM also 002 says it. That's what, sorry. Moving on. สวัสดีคุณ Blue Bear ด้วยนะครับผม Brilliant. Also, yeah, so we have some cool stuff here. The seasonal championship Chihuahua Express. That's actually a real life open race event in Mexico. มี Super Wheel Spin 3 อัน แล้วก็ Seasonal Championship มีทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับผม ซึ่งมีรถ BMW M3 ปี 2008 in Horizon. And moving on. We have some cool stuff here. Let's move on again. The first treasure hunt is fireflies. แล้วก็มี The อีก treasure 2 อัน clue is ผม fly ดู the ไม่ทัน flyer ซะด้วย like a bird to มี Treasure Hunt collect นะครับ 5 ผม stars. What does it mean, Dave? What does it mean? I don't know, but there's คำใบ้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ So maybe that's your clue. The clue's always in the picture, isn't it? The clue's always in the picture. แต่ผมเดาได้แล้วครับผมขับ Pontiac Firebird จะโดด What's in the picture and hope it works. ใน Danger We Zone have เก็บให้ครบ our 5 ดาว photo challenge as well. So we Easy were talking about kitting out Guanajuato with loads of cool stuff and loads of cool decorations. แล้วก็มี There's a photo ถ่ายรูปรถ challenge นะครับ there. ผม So make sure you go to Guanajuato, take any car you want, and take a picture of your car. ใช้รถอะไรก็ได้ถ่ายรูปที่สถานที่ดังกล่าวครับผม Add loads of color for Cinco de Mayo. Fantastic. Moving on. แล้วก็มี Horizon Open แล้วก็ Okay, in autumn มี we have the Ferrari Time Trial นะครับผม California T and the Jaguar. สำหรับ X สัปดาห์ต่อไป ARS. จะสามารถรับ Ferrari California T ได้นะครับผม Our weekly challenge here, we've got the Ford F150 Raptor. F50 actually marketed under the logo. รถที่ใช้ใน Weekly Challenge ก็คือ Ford F150 Raptor ปี Cool 2017 stuff there, and make sure you check out the weeklies for all that. และดูเหมือนว่าจะแลก Toyota Tuno ได้อีกคันหนึ่งนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ Great, we have another event lab here. So this one is Baja California stage. มี Horizon Arcade Mini Game Make sure you go check เล่นจบ them 1 out. รอบ Get ครับ the ผม mini X-ray ใช่ to do อ้าว so. สามารถรับ And รถ also, คุณ if นิ you แกน could i do the 200 running ได้ around Mexico trial, ของรางวัล get Event the Lab Nissan คือ Mini RS X-Late fantastic car. Everyone loves. If you haven't got it now, go get it because it's amazing. Moving on. So shows you all the Seasonal Ryan Playground race สัปดาห์ suit. You can สัปดาห์ get ที่ that by 2 ก็ doing จะ the สามารถ Black รับ Jaguar ชุดแข่ง Playground Games. Valid So make sure you Radar go and check Lion that out Race Suit to ได้ get นะครับ yourself ผม lots of colour.
มีสปีดแท็บได้รับรถ Nissan R390 สปีดโซนได้ซูเปอร์วิสปินเทอร์เบเซอร์ได้ซูเปอร์วิสปินซีซันนอลแชมเปี้ยนชิพมี2อันนะครับผมอันนึงจะได้เม็กซิกันแฮดแดนซ์ท่าเต้นแล้วก็ Nissan GTR ปี 73 นะฮะมีเควสถ่ายรูปนะครับผมถ่ายรูปรถเขาคาคันไหนก็ได้ที่เตอร์ติหัวขั้นมี Horizon Open นะครับผมมีของรางวัลอีกสำหรับสัปดาห์ที่ 3 นะครับผมไม่มีรถใหม่ทั้งสิ้นนะครับผมก็จะเป็น Ferrari 512 Testarossa อะไรนะ Ferrari 512 Testarossa ครับผมรถเท่ดีนะฮะเก็บได้แล้วก็ MG3 รถคันนี้นะฮะก็อยู่ใน Horizon World Cup ก็สามารถเก็บได้อีกคันหนึ่งแล้วนะฮะobviously a awesome Mexican supercar. Moving on. You can get a chance to get the Lambo Veneno. รู้สึกมี 012 RR ด้วยนะครับผมรถที่ใช้เล่นใน Wheelie Challenge แลก Veneno ได้ใน Forza Ton Shop แล้วก็สามารถเล่น The Trial เพื่อรับ Mexican Race Suit ได้นะครับผมชุดแข่งเม็กซิโกนั่นเอง มี Event Lab 2 อันนะครับผม Event Lab สามารถเล่นผ่านและได้ Mercedes-Benz Arcade GTR Forza Edition ได้ แล้วก็จะเป็น Event Lab อีกอันหนึ่งที่จะเล่นแล้วรับแต่ Falling ได้นั่นเองวิวปังว้าวนะฮะ kind of sets up this challenge from Ramiro. And that's actually something that we really love when people are making things in Event Lab, where the description actually puts you into a kind of it gives you a context to the things you're doing. So definitely go check that out. Now that we put that in game, does that make that fanfic become official canon? Yeah. As of right now. Because I'm not actually sure what the story is about, so now I'm kind of I can read it out. Slightly worried. Okay, it's simply a tradition, Ramiro explains. We race on the dry riverbed to guide the river when it comes to the next season. Every driver who's worth his soul has completed the run and gave all the people watching a show to remember. Now it's your turn. รถคลาสสิกสวยมากใช่ไหมสวัสดีคุณ Good fanfic. นวพลด้วยนะครับผม Well done. And then we have another one. We have Coaster. I'm afraid I cannot pronounce your gamer tag. Niuina? Sorry. Yeah, you get the car horn, you get the falling car horn. I think there's probably something quite funny there where you might probably be falling off because it's called Coaster. Next.มีR3 2 อันมี Super Wheels Bin 2 อันนะครับผม Seasonal Championship มี Alumicraft 410 แล้วก็มี Velociraptor ปี 2019 ด้วยนะฮะ มี Treasure Hunt นะครับผม อะไรก็ตามก็สามารถทำลายประตูหินได้ด้วยเรตติ้ง3 ดาวคำใบ้อีกแล้วฮะอันนี้ยากด้วย แล้วก็มีเว้นถ่ายรูปกับจานดาวเทียมบนภูเขานะครับผมโดยใช้รถไฮเปอร์คาร์คันไหนก็ได้ขึ้นไปถ่ายแล้วก็มี Horizon Open Event นะครับผมได้รถ Hunigan Escort Let's move on to spring. So last but not least, we have Giuseppe to pronounce this one. I can see from you. No, I'm joking. สำหรับสัปดาห์สุดท้ายนะฮะ FX Tributo นะฮะ There you have it. There you go. There you have it. At 20 points. FX Tributo And then the นะฮะ Mercedes-Benz 300 SL. แล้วก็จะเป็น Mercedes-Benz 300 SL taking everything around กิจกรรมรายสัปดาห์นะครับผมใช้รถ Mayer Mengs นะครับผม significant car for the Baja 1000. First Baja 1000 winner. Exactly. So make sure you go check that out. Moving on. We โทร have ศัพท์ไหลอีกแล้ว another event lab here. We've got Dave LaDave, who's got the Guanajuato race. The Trial นะครับผมสามารถรับเบลลี่8 ลิตรได้นะครับผมแล้วก็ Event Lab จะสามารถรับรถ Donker Ward GTO ได้อีก1คันที่หายากนะฮะ Trial. Seasonal Playground นะครับผมสามารถรับ Firework ได้น่าจะเป็นแต่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็จะเป็น PR Stunt 2 อันนะครับผมรับ Super Wheel Spin ไปอย่างละอันเป็น 2 Seasonal Championship มีทั้งหมด 3 อันด้วยกันก็จะเป็นรับของรางวัลเป็น Festival Sombrero ได้น่าจะเป็นชุดอะไรสักอย่างนะฮะหรือเป็นหมวกนั่นแหละแบตโตโยต้า2,000 GT แล้วก็ลากคุคาราชาน่าจะเป็นแต่นะฮะ new cosmetics, new race suits.
think we'll have a lot of fun with that one. แล้วก็มีอะไร How's the ice? ยิบย่อยๆนะฮะอันหลังๆมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกก็จะเป็นชุดใหม่แบบนี้นะฮะ I like how you managed to make that sound like a surprise to you as well. Yeah, Like, I mean, in rehearsal, it was like perfect. It was like right there in 4K, and now I was just. So sorry to everyone watching, but I tried. I tried. you're just thanking you them made all the best to of go that look at situation. themselves. Yeah. Respect. Exactly. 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 Well, finally, we are going to be showing you one last car. Yay! It has been a bumper show for new cars today, but we've saved a pretty great one for the end. So, Chris, you're going to มี tell ร us ถคันใหม่ all อีกแล้วฮะ about the 512 Testarossa. Eh? Yes. เทสลาซ่าก็ใหม่เหรอ Yes. Seal of approval. เฮ้ Yeah, look at that. Now that is a work of art. Yeah, so we showed this on the monthly. As I mentioned, I had this on a poster along with things like F40, F50, Countach. It's that เดี๋ยวนะ kind of เทสลา caliber สร้างรถ car from ก็รถใหม่เหรอ late 80s, ไม่ใช่ว่ารถมีตั้งนานแล้วเหรอวะ เอ๊ะ I think there's few cars when you look at it show that time period in design as much as this thing. Just absolutely incredible looking car. Sounds amazing as It well. really does sound amazing, yeah. So, as I also mentioned earlier, not a V12 in this, it's a flat 12, which is a little bit different, but allowed it to get that really low body line. I do actually know some celebrity owners of this one. อ๋อ แสดงว่ามีรถใหม่ 9 คันนะฮะ ก็มีรถ That's My รายเดือน 1 คันก็จะเป็น SF 90 นะครับผม แล้วก็จะเป็น People will know who that- F8 People will know who Turbo that is. ซอสสุด GT Lasso California T แล้วก็ Tesla Rossa ฮะ Favorite one. ส่วนอีก 4 คันก็จะเป็น SVT Lightning this car. Safari 370Z Rare are they? Tacoma Trd Pro แล้วก็ Chrysler Wagon Not เป็น as Car rare Pass as other ครับผม Ferraris. They did Nah. make quite a lot of them. They were quite popular car, but as with all Ferraris, still quite rare. So his chance is good. Mike. คันนี้ก็เท่ยาวไปทำสีขาวมากเลย I like That was great. Yeah. I'm trying to great. figure out how I can work that in. Yeah. so- The lines are just so like visionary though. Like the way that the entire bodywork is designed there. So it looks like it's just designed for some like real moody, sultry nighttime drive under like city neon lights. Oh yes. It definitely would have been under neon on that poster, right? Oh This yeah, is- absolutely, yeah. Like I think of this. I mean, partly because of Miami Vice, but I just think of Miami with this car. Yeah. Like it would fit so in white. And you're wearing a Forza Street T-shirt, which is set in Miami. What a coincidence. Lovely. Bruh, All I think Sir about Forza when I see Street. this, though, is how much of pain that was going to clean. Like in between Oh, yeah. all of those little. Little tiny toothbrush. Yeah, cleaning away. I've seen these car detailing videos lately, and the pressure, the stuff they go through to get into all those little nooks and crannies. That would be, and you just clean that off. You know, you wouldn't want yeah. that to get filthy. It's funny you mentioned the neon as well because you've obviously got those shipping containers in the Yes. event hub. So shout out to all the creators out there. Yes, This no, is like the that's perfect photo opportunity to have this car under neon lights anywhere you want. Yeah, get it done. Look forward to seeing those next month monthly. พี่ขายโยนอนหมอนข้างมีขายอยู่ไหมครับ ผมจะได้เก็บเงินซื้อยังมีอยู่ครับผม Series A. ยังมีอยู่ฮะยังมีอยู่ Yeah, do you want to go to the coming soon? So Giuseppe touched on it earlier from the Thorben Thursday. There was a clue there that โอ้ points towards the ยังมีสปอยซีรีส์8อีกนะครับผมรอบนี้มาเป็นรถใหม่เลยครับผมเป็น เจอร์มันออโตโมทีฟเอ็กเซลเลนซ์นะครับผมเป็นรถเยอรมันทั้งสิ้นเลยนะครับผมมีอีเวนต์ใหม่ในวัน GT3 2021 โอ้ Mercedes-Benz AMG GT โอ้แล้วก็ Audi RS4 Avant โอ้ว้าว ผมกดอีโมถูกไหมวะแป๊บนึง ว้าว There's another wagon, Chris. Or an estate car, as we would call it. Or an Avant, as Audi would call เอ๊ะ it. เหมือนกล้องมันไม่จับปากผมเลยจับ Well, ละ I've got all that to look forward to next month then. And that brings us to the end of our show. So thank you all so much. Thank you for watching. Thank you to my guests today for hanging out and enjoying the show with me. And we will see you all next month. Goodbye. Goodbye. Bye. See ya. Bye. จบไปแล้วนะครับผมกับรายการ Let's Go ซีรีส์ 7 นะครับผมก็สำหรับรายการรถใหม่ที่ผมจะสรุปลงอีกทีนึงก็สามารถติดตามได้ใน Discord ของผมได้เลยนะครับผมแล้วก็มันไม่จับปากอะช่วยด้วยสงสัยผมนั่งเตี้ยเกิน โอเคมากลับไปหน้าพูดคุยเอาละฮะมา
โอเคเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคืนนี้ค่ำคืนในวันนี้นะสำหรับการดูรถดูของใหม่นะครับผมก็กินเวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็คนถึงเวลาแล้วที่ผมจะปล่อยทุกคนไปนอนนะครับผมว่าตอนนี้ตี 1แล้วก็หมอนข้างยังมีขายอยู่นะครับผมจนกว่าจะถึง31ล้อเล่นฮะ30 เมษายนนะฮะแหม่31 เมษายนแหม่ก็มีคนโป๊ะนะฮะ ขนาดผมยังเคยโป๊ะเลยอ่ะแบบเดือนหนึงมี30 วันแต่มันมีวันที่31มาจากไหนก็ไม่รู้น่ะไม่รู้สิโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะก็ตี 1เองไม่ผมจะนอนผมจะพยายามนอนให้หลับจะด้วยใครเขานอนกัน ใจเย็นเล่นอีกก็ได้ถ้าอยากให้ผมเล่นอีกมาเปิด Forza มาลงแรงสักรอบก็ได้ไม่ใช่แรงแต่Horizon Open ลงสักรอบก็ได้มาไหนเขาก็ยื้อผมอะเปิดโมเดลไปด้วยนี่แหละเกมมันอาจจะแหลกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกตี 4ค่อยนอนใจเย็นนะผมนอนเช้ามาหลายวันแล้วอะใช่ด้วยโอเคเดี๋ยวผมเก็บขนมก่อนเดี๋ยวค่อยกินต่อเพราะว่าผมจะเล่นเกมที่นี่หายไปไหนเจอแล้วโอ้ Optimizing your PC อย่าบอกนะว่ามันตัวเกมอัปเดตเสร็จแล้วนะใช่ด้วยตี 4เสียสุขภาพครับ6เช้าเลยไม่ปล่อยผมพักบ้างเถอะใช่ด้วยทุกคนผมอยากนอนเร็วๆอ่ะแต่ว่าไหนๆทุกคนก็ยื้อเดี๋ยวผมเล่นอีกเกมนึงก็ได้ผมไปดูวิดีโอเรียนแล้วบ๊ายบายครับผมคุณปูนโชคดีนะโอ้โหออปติไมซ์นานมากเลยผมเปลี่ยนใจทันไหม ออปติไมซ์นานจัดเลยจ้ามันกำลังอินสตอลลิ่งอยู่สวัสดีคุณอามาเดะยังไม่ไปโอ้นึกว่าคุณอามาเดะไปแล้วนะเนี่ยซิด้วยรอกินน้ำก่อนขี้เกียจเขียนสรุปส่งอาจารย์ชะมัดเลยคนธรรมดาก็ไม่นอนกันหรอปล่อยผมไปคุณไอ้นะช่วยด้วยปล่อยผมไปพักเถอะแต่เดี๋ยวขอเล่นสักเกมก่อนก็แล้วกันมา Forza Horizon 5 ปล่อยมาก็กี่เดือนแล้วครับปกติผมเล่นแต่4ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเดือนที่7ครับผมกำลังจะครบครึ่งปีแล้วนะ SSD SATA ช่วยคุณได้คืออะไรฮะคุณซาต้าเหรอคุณซาต้าผมรู้จักฮะใช่ด้วยรอฟุตไลน์มาในเกมนี้รอฟุตไลน์ในเกมกี่บาทลดฟุตไลน์ในเกมคัดForzaรู้สึกจะยังไม่มีฟุตไลน์คอนเซปต์นะฮะแต่อยากให้มีเพราะว่าคือมันเป็นอีกคันที่ผมชอบมาก Mazda ฟุตไลน์คอนเซปต์ฮะโอ้โหออปติไมซ์นานมากใช่ด้วยมันอัปเดตมาแน่เลยเปลี่ยนใจทันไหมผมเปลี่ยนใจดีกว่า ผมเปลี่ยนใจดีกว่าเพราะว่าผมจะไม่ไหวเอาใช่ด้วยโอเคกลับมาหน้าพูดคุยก่อนนั่นอย่าเพิ่งค้างสิลูกโปรแกรมเอาเถอะโอเคไปพรีวิวไปก่อนโอเคก็เปลี่ยนใจแล้วกันฮะเพราะว่ามันต้องลงอัปเดตมันช้าทุกคนผมไม่ไหวผมจะเลี่ยงเอาซะก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอจบสตรีมแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็สำหรับ Forza Horizon ก็เดี๋ยวเจอกันวันศุกร์
ละกันนะฮะว่าจะมีอัปเดตรถอะไรมาใหม่บ้างนะฮะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันในวันนี้มากๆเลยก็ฟันดี้ฟันหวานขายโยล่อเตียงไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วโอเคนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมจะปล่อยทุกคนไปนอนแล้วเนี่ยเอาละผมก็จะไปนอนเหมือนกันไม่ไหวแล้วนะฮะไม่เป็นไรรักษาสุขภาพได้ดีแล้วบ๊ายบายครับรักนะรักทุกคนเหมือนกันนะครับผมก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็มีไลฟ์กับคุณอเล็กซิสในเกม Halo 2 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเย้ไม่ได้เปิดโมเดลตั้งนานเนี่ยช่วยด้วยรู้สึกดีใช่ไหมแต่